Asingene evini lenkosi bazalwane. Le ntaba mfishane nje kakhulu kulo. Haleluya. Esihlokweni lesithi bambelela ekulungeni kwaNkulunkulu. Bambelela ekulungeni kwaNkulunkulu. Haleluya. Hold on. Hallelujah. Hold on to God's righteousness. Hallelujah. Bazalwane sitawufundza incwadi abaseRoma chapter 1 verse 17. Nawubuka abantu abaningi labaphumelele empilweni angakutshela ukuthi ngibambelele kunaliphupho lami mina ngaze ngaphumelela. Haleluya. Kumcoka kubambelela kuloko lokholelwa kuko. Haleluya. Haleluya. Kodwa ke namhla sitawukhuluma ngekubambelela kuNkulunkulu. Leli gama lelithi kubambelela lokusho ukuthi ubambelele nje kunelokufuna kukususa la kubambeleleni kwakho. Haleluya. Kodwa ke eh awutinaki letinto letifuna kukususa wena unake leliphupho lakho. Haleluya. Kungakho ke utawubambelela kuze kube sekugcineni. Haleluya. Encwadzini ya-2 Timothy chapter 4 verse 7 sibona umpostoli Paul. Haleluya, ukhuluma amagama uthi ngulwile kulalokuhle. Ngulwile kulalokuhle kwekukholwa. Ngibambele, ngibambelele. Ngibambelele ekukholweni. Haleluya. Kubambelela kuyinto lenkulu bazalwane. Haleluya. Ubambelele emiyalweni yabatali bakho, ubambelele uze uyothola umvuzo lomuhle. Haleluya. Kubambelela kumqoka bazalwane. Namhla sitothi bambelela ekulungeni kwaNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu ukulunga bazalwane. uNkulunkulu wethu ulunge kakhulu. Ulunge kakhulu uNkulunkulu. Sathi sitoni sifanele kulahlwa uNkulunkulu wasendela kulunga kwakhe. Haleluya. Wasibuyisa kanye naye. Amen. Ngoba livangeli lembula ukuthi uNkulunkulu wenta kanjani kutsi bantfu balungelane naye. Kungekukholwa kusuka ekucaleni kuya ekugcineni, njengoba umbhalo utsi, Lolungile ngekukholwa utawuphila. Haleluya. Ngumpostoli Paul lo uveta ukuthi uNkulunkulu wenta njani ukuthi abantu balungelane naye. Haleluya. Njengoba ngishito ukuthi sasibantu labalahlekile kusukela ekudalweni kwemuntu uAdam. Haleluya. Adam yokuqala sasilahlekelene naNkulunkulu. Kodwa ke umpostoli Pawula ekubitweni kwakhe uta nelivangeli ithi sonke nathi thina betive. Haleluya, uyayiqaqa ke le ndzaba uthi uNkulunkulu walenta njani lelicebo lakhe lekuthi abuyise umuntu kuye lo besalahlekile. Haleluya. Uphinde nje umfundzele Romans 3 verse uqale ku-23 bese kugcina ku-24. Kukhona nje lenkulandzile lokuhamba nalendzaba. Haleluya. Bonke bantfu bonile, bakhashane kakhulu nenkhatimulo yaNkulunkulu. Kodvwa ngesipho samahhala semusa waNkulunkulu, bonkhe bentiwe bemukeleka kuye kutsi balungile ngekuhlengwa lokukuKhristu Jesu. Haleluya. Siyayiva ke lendzaba bazalwane. Umuntu wentiwa emukeleke kuNkulunkulu ngekuhlengwa nguJesu. Haleluya. Nalo-ke lelithumba ke soyalikhamisa ke Pawula lokuthi soyabubuta lokuthi umuntu ulungelana njani naNkulunkulu. Haleluya. Iqala lapho-ke indzaba yokukholwa. Ukuthi umuntu ufune akholwe livi laNkulunkulu abese wemukela Jesu ahlalwe nguJesu bese uyangena ekulungeni kwaNkulunkulu. Haleluya. Haleluya. Bese ke uyangena ekulungeni kwaNkulunkulu. Iqala ekumukeleni Jesu. Bese ke soyangena ekulungeni kwaNkulunkulu. Haleluya. Siyaqhubeka bazalwane, uthi ke lo mbhali kuthathu lakubalako, ubala ukuthi kungekukholwa. Haleluya. Kungekukholwa kwakho lokutakwenta wemukeleke uNkulunkulu. Haleluya. Yini ke lokukholwa? Haleluya. Ukholwa bazalwane ukwethemba into lesingatiboni lesithenjiswa tona uNkulunkulu. Haleluya. Lokusho ukuthi uma sewumukele Jesu soyakhona ukuthi ube nekwethemba umthembe tithembisweni takhe. Haleluya. Ngiwo lokukholwa lakufunako uNkulunkulu. Ukholwa lokunekwethemba. Wethembe yena uNkulunkulu yena yedwa hayi lokunye. Haleluya. Uyaqhubeka lo mbhali uthi ukholwa kwethu usuka ekuqaleni uya ekugcineni. Haleluya. Kusukela wamukela Jesu bazalwane, awukulahli nokukholwa nalokumethemba. Haleluya. Lo mbhalo akathi kusukela ekuqaleni kuya ekugcineni ukhuluma indzaba lenkulu, ukhuluma indzaba yekuqhubeka ukhule endleleni ubambelele kuNkulunkulu. Ukhuluma indzaba yokukhula usuke emandleni uye emandleni. Haleluya. Indzaba yokukholwa bazalwane ayisiyo esikhashane. Haleluya. Kodwa indlela yempilo yomuntu yonke asekwethembeni uNkulunkulu. Kwalahleka kuthemba uNkulunkulu bazalwane, kuphelile khona. Bazalwane abaningi Nkosi yami ivisa buhlungu. Labanye bayekele kuya emasontweni. Sizathu yini? Bafikelwe timo letimatima. Tafike tasusa lelithemba. Ngoba kwalahleka lelithemba kuphelile khona. Kanti ingqikithi yalokuluka loNkulunkulu asibitele kuko ngilokukholwa lokukwethemba lethembiso takhe. Haleluya. Haleluya. Uthi ke lo mbhalo akathi kusukela ekuqaleni kuze kube sekugcineni le mpilo iyaqhubeka, ayiphelele endleleni, ayigcini nakuqaleni. Ithi khula ekumatini nasekumethembeni uNkulunkulu kusukela ekuqaleni kuze kube sekugcineni. Lesingisi lithi from faith to faith. Lokusho ukuthi uyakhula kule ndlela, awuhlali ndzawonye. Ukhuliswa yini? Ukhuliswa kuleli themba, kulokumethemba uNkulunkulu. Hayi noma hayi ngobe kumbi ungavelelwa lutho yini lelingakuphatamisa endleleni. Kodwa uyamethemba uNkulunkulu noma timo tikushaya noma timo tiphikisana nawe, uyema la kumethembeni ngoba kuyona ngqikithi leyo. Haleluya. Uyaqhubeka ukuthi lolungile wami uyophila ngekukholwa. Haleluya. Bazalwane, ngaphandle kwalokukholwa site kuphila. Ngaphandle kwalelithemba site kuphila. Haleluya. Silwela ukuthi leli themba lingasilahlekeli bazalwane. Kungako sibambelele kuze kube kunyalo. Sikhulisa leli themba lethu lekumati uNkulunkulu. Simati kangcono. Haleluya. Sitawuphila ke bazalwane ngaleyo ndlela leyo. Yekuthi ngoba ingqikithi isekwethembeni uNkulunkulu, isekukholweni ngekumethemba uNkulunkulu. Kwalahleka lokho bazalwane. Eh kuphelile kukholwa. Ungete esondweni kodwa nawe ulahlekelwe lithemba. Ah uhamba lide haleluya. Nayo into lenkulu ekumele siyilwele ingasilahlekeli. Umethemba uNkulunkulu etimeni tonke. Haleluya. Encwadini yaHabakkuk chapter 2 verse 4 ukhuluma amagama eh Habakuki eh salo ngisenzabeni nalolungile haleluya kulonjalo lolungile ngilosakholiwe losamukele Jesu eh losahamba naNkulunkulu losathethelele tono eh losemukeleka uNkulunkulu njengemntwana wakhe longanasici haleluya ngilolungile ke loyo Habakuki uchaza le ndzaba eh yalokulunga yalokuhamba naNkulunkulu la ekulungeni eh ithi le ndzaba yaHabakuki uNkulunkulu eh uma umethemba utinikele kuye ngalokuphelele nguye lokulungisela le ndlela yekukholwa nguye lotakulwela kule ndlela yakho haleluya kuthi noma kuvela timo tikushaye uNkulunkulu uyavela akuphe amandla akulwele haleluya kule ndlela yakho yokukholwa uthi kuyaBhakuki eh usahamba Eh bantu bayawugcwala kumathi uNkulunkulu. Haleluya. Ngalamanye amagama bayawusuka emandleni baye emandleni. Ekumatini uNkulunkulu. Ngoba yini indzaba? Ngoba bayamethemba. Siyamethemba uNkulunkulu. Haleluya. Impilo yokukholwa bazalwane impilo yokwethemba. Ngaphandle kokwethemba kuhambile kholo. Haleluya. Ngaphandle kwelithemba kuhambile kholo. Siphile emalangeni lamabi lapho vele khona lithemba liyaphela liyashabalala kulabaningi bathi uNkulunkulu namhlanje ugcizelela kubuya usibuyisa ekumethembeni ngoba nasimethemba uNkulunkulu kuningi lalasentela kona haleluya ngoba salahlekelwa lithemba asisakhoni ukuhamba naNkulunkulu bazalwane indlela yethu ibese iphelela endleleni haleluya eh sifunzile ngalokuthi bonke abantu bonile kwaba ngumusa weNkulunkulu wokusawukela kwakhe uthi asibuyisane naJesu haleluya eh kuze simukeleke kuye ukuthi silungile haleluya bazalwane lesikufundako kule ndzaba lena siyafunda ukuthi livangeli laNkulunkulu lingemandla ensindiso haleluya lingemandla lajulile ensindiso livangeli laNkulunkulu ukhuluma lamagama umpostoli Paulo nawufundza yena baseRoma chapter 16 verse 17 uthi akunamahloni ngaleli vangeli ngoba lingemandla aNkulunkulu ekusindzisa siyafunda ukuthi bazalwane ekubambeleleni ekwethembeni uNkulunkulu sithole amandla alensindiso kuze siqhubeke nalendlela haleluya ekubambeleleni ekumethembeni uNkulunkulu sithole amandla haleluya number 1 siyafunda ukuthi sithole amandla kuleli vangeli lelingemandla aNkulunkulu haleluya number 2 siyafunda kulendzatshana lena uthi uNkulunkulu wenta ini kulabo emethembako haleluya uNkulunkulu kulabo emethembako ubentela timanga endleleni yekukholwa haleluya ngoba uyabakhulisa njalo njalo emseni wakhe siyafunda ukuthi nasibambelele ekulungeni kwaNkulunkulu nasibambelele ekukholweni nasekumethembeni uNkulunkulu uNkulunkulu utasimangalisa endleleni yekukholwa haleluya ngoba yena ufuna labo labamethembako. Haleluya. Labo labatawubambelela ekumethembeni noma ngabe timo setibitani kodwa ungakhweshi uNkulunkulu. Ungayekeli ukumethemba uNkulunkulu. uNkulunkulu unawe kuleso simo. Utakwephula. Utakwephula ekuguleni akuphilise. Utakuphula kuko konke ukukhathatheka kwakho. Ngoba wenteni wena? Ubeke lithemba lakhe kuye. Inhlitiyo yakho uyibeke kuye. uNkulunkulu uyabavuza labo labamethembayo bazalwane. Akabayekeleli. Haleluya. Uyabavuza labo labamethembako. Ngoba benalelivi lekukholwa. Nayo nje ingqikithi bazwayo lesihlanganise la. Uthi isikholo simethembe uNkulunkulu singakuyekeli lokho. Sayekela lokho sitawuphelelwa ngemandla. Haleluya. Ya livangeli laNkulunkulu likwethemba. Amen. Eh insindiso ayisiyo nje into yesikhashana. Into lohamba nayo, into impilo yokwethemba sonke isikhathi. Uze uyobidwa. Haleluya. Kuze kufike isikhathi uNkulunkulu akubide. Salo ubambelele ekukholweni. Haleluya. Salo ubambelele ekukholweni bazalwane. Emini nje kunalawo magama lathi eh asibambeleleni ekukholweni. Lo musa lo ngaka uNkulunkulu asentela wona wekusihlenga ngaJesu singaweni lide. Haleluya. Singajikiswa lide kubethembeni uNkulunkulu. Ngoba kula imandla ethu akhona khona bazalwane. Ekwethembeni. Haleluya. Angiyokhohlwa kulomunye umnyaka bazalwane ngigula. Haleluya. Phethwe nje ukugula. Nami sengicishe ngitibala kulabahamba kuvele. Kodwa enhlitiyweni yami bengizidla ngento yinye. Ngithi Nkosi ngethembe wena. Ngidiva tinhlungu ngasativa ukuthi ngingubani. Lokho angiyokukhohlwa bazalwane, bufakazi bami nje. Eh ngake ngaphatheka. Eh eminyakeni ledlulile, haleluya. Eh ngise ngisenaye nemkami. Kwalapho bangihambisa khona esibhedlela ebusuku nalabafana ngibona ukuthi hawu sekumatima kakhulu kodwa nje ithemba lami ngathi inkosi ngethembe wena noma ngabe kwentekani sengingasabali ukuthi inkosi sengingasasho ukuthi inkosi ngiphilise ngoba bese ngikushito lokho kaningi but ekugcineni kwase kuvela kunye ukuthi inkosi bengithi nje nkosi ngethembe wena ngisidla ngaloko siye esibhedlela ngithi nkosi ngethembe wena nkosi ngethembe wena haleluya ngiyakhumbula bangi-admitha eNazarini eh kwathi ngabo 12 hawu ngabe sengiright baye bangikhulula ngabe sengibuyele ekhaya kwangenta ngaqina lokumethemba uNkulunkulu kwamnika amandla haleluya bazalwana siqhubekeni simethembe uNkulunkulu ngile lapho khona eh sikhiya sethu sime khona ngaphandle kokumethemba uNkulunkulu sitawulahlekelwa kulokukhulu kholwa kwethu kuyasilahlekela sithatha ikhanda sihamba lide ngoba siyekele kumethemba uNkulunkulu Pawula uchaza sikhiya lesimqoka uthi ukukholwa kumethemba uNkulunkulu kumethemba endleleni yakho yonke lokumethemba kutakwenta ukhule suke emandleni uye emandleni ngoba ubambelele kumethembeni uNkulunkulu kunaloko nje bazalwane emini uthi asiqhubekeni sibambeleleni njengoba ekushito ekuqaleni uthi nawubambelele kusho ukuthi kukhona lolo kudosako but wena uyabambelela kunento lokufuna kukuhudula but ngekuthi wena ubambelele ekumethembeni uNkulunkulu sitawunqoba bazalwane singayekeli ukumethemba sisetawuthandaza bazalwane eh livi lisithe lana kudzinga ukuthi uhlengwe nguJesu kuqala uze utongena kulokulunga kwaNkulunkulu wemukeleke nawe ukuthi kulolungile ngekukholwa kwakho haleluya emini bazalwane sethawuthandaza. Nangabe ukhona lofuna kuhlengwa nguJesu, lofuna kuthatha inkosi nalamuhla emini, lisevulekile lithuba. Haleluya! Ungahlengwa nayo ungene ekulungeni kwaNkulunkulu, bese uyahamba kulamandla, suka emandleni uye emandleni. Ngoba incwadi yaJohane chapter 3 nawufundza verse 36 lithi iBhayibheli lokukholwako lokukholwa kuJesu unekuphila lokuphakade kodwa ke longakholwa kuJesu ute lokho kuphila kodwa kuye kulenga lulaka lwaNkulunkulu imihla yokuphila kwakhe nje ulenga lulaka lwaNkulunkulu luyalenga itikwakhe Ngobe wena awukamkhethi Jesu, awumati Jesu, awukangeni la kulungeni kwaNkulunkulu. Lulaka lwaNkulunkulu luphezu kwakho. Uhamba nje wehla wenyuka lolulaka lwaNkulunkulu lulatu kwakho. Haleluya. Ngoba ukahlengwa nguJesu. Haleluya. Ngisho nangabe ukhona noma mhlawumbe lithemba bese likuphelele eh ula endleleni yokukholwa ngenxa yetimo letishayanako tiyashaya timo bazalwane emhlabeni haleluya kungabona umzalwane imihla nemalanga udinga ukuthi nawuvuka ekuseni uthi inkosi nginikela ingqondo yami kuwe nginikela umtimba wami kuwe nginikela inhlitiyo yami kuwe nkosi konke makulawulwe nguwe haleluya utshele moya ongcwele ukuthi moya ongcwele ngunika indzawo empilweni yami thatha ingqondo yami yeluswe nguwe nemtimba wami weluswe nguwe nenhlitiyo yami yeluswe nguwe konke lokhu kuqondiswe nguwe haleluya ngaleyo mthandazo utabe uyatibiyela kulokunene nokungakuvelela ngoba umoya ongcwele umtshelile haleluya ngoba ngeke ukhone wena ukuthi iphathela leti into leto kodwa sidinga lamandla lavela kuNkulunkulu sidinga lokumethemba uNkulunkulu ukuthi utasentela lokho egameni likaJesu Kristu ndawucela bazalwane sisukumeni eh sithe uthandaza nangabe uyeva lithemba seliphelile kukhona uNkulunkulu obuyisela konke lokulahlekile ngoba kuphela kwelithemba kuhambe kusuke kuhambe kukholwa empilweni yemzalwane haleluya Lo mlayeto olethelwe yi-Apostolic Faith Church Zombodze Media.